Nyob zoo os, nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus ne yom. Muaj ib co viv ncaus lawv kuj hu tuaj nug kuv hais tias kuv lub tshuaj plees pob khaus pob txob ntawm no nws puas zoo tiag thiab nws puas zoo tus qab no ces kuv los teb rau peb sawv daws no yom. Yog koj mob yam pob xws li nws tau tawm yam pob uas liab liab khaus khaus, nws tawm ib lub ob lub ua ntej xwb tab sis yus khawb mus txog qhov twg nws khaus mus txog qhov ntawd lossis nws tawm thoob plaws ib ce, cov pob ko nws txawj txav no yom. Yog koj tawm ib ob lub ko lawm xwb ces nws yuav tawm thoob plaws ib ce, koj tawm nraub qaum xub ntiag tes taw los yog cov pob ko nws yuav txawj sib txav thiab nws yuav txawj sib kis. Yog tias koj tau tawm lawm ces koj yuav kis mus rau koj tsev neeg los yog koj tus txij nkawm nej puas ib lub txaj ko los yog koj cov me nyuam nej, koj tau tawm lawm ces koj yuav kis mus rau lawv no ces cov pob cov tshuaj ntawm no nws siv tau zoo heev na. Uas nej tau tawm yam pob no nej mus yuav tshuaj tim tej los noj thiab los pleev ntau zaus los nws twb tsis zoo no ces nej txhob ua siab deb, nej hu tuaj rau kuv, nej yuav lub tshuaj ntawm no mus pleev os. Lub tshuaj ntawm no nws loj siv zoo kawg lub tshuaj no na, kuv tau siv thiab kuv cov viv ncaus kuv cov qhua uas feem coob thiab feem ntau lawv siv lub tshuaj ntawm no, lawv mob yam pob xws li kuv hais ntawd no ces lawv puav leej zoo tus qab tag nrho lawm os. Lawv puav leej zoo tus qab tag nrho, tej tug uas lawv ho mus keeb tau lwm tus uas lawv tseem tab tom mob es lawv kis rau no ces nws kuj rov qab tawm tuaj thiab. Ho yog tias nws txhob mus keeb rau cov uas lawv tsis mob ntawd no ces nws zoo tus qab los txog tas li no los nws tsis mob qhov ntawd tuaj lawm na. Yog nej leej twg xav tau no ces nej hu rau kuv, nej nug rau kuv, kuv mam li xa rau nej na. Lub tshuaj ntawm no ces yog lub tshuaj pleev tau zoo tus qab tag nrho.